Hola chicos, buenas noches, o buenas madrugadas. Estoy grabando un video súper rápido porque me acaban de enviar este material. La verdad está muy interesante. Acaba de suceder hace una hora y media, 2 horas, cuando mucho. En Luján, Argentina, gracias al abuelo le mando un saludo, que fue el que me pasó el audio y toda la información de la persona que se lo pasó directo de Argentina. Y comentan que se empezaron a escuchar ruidos extraños en el cielo. Como lo menciona la Biblia, las trompetas que se escucharán en el cielo cuando venga el apocalipsis no lo sabemos. Pero bueno, no es el primer video, yo ya había visto videos de sonidos extraños que se escuchan en el cielo. Pero esta vez es un video, bueno, es un video con audio de alguien que cercano que conocemos y que pues creemos que no nos va a estar mintiendo, como que para qué. Entonces, eh, lo que nos pudo decir esta persona es que empezó suave, pero comenzó a sentirse más fuerte el sonido hasta que se escuchó muy fuerte y de un momento para otro desapareció. Entonces vamos a escuchar eh, el video y el audio, que es lo importante. El video pues no se ve muy bien porque es de noche, está grabando y vamos a escucharlo. Me parece increíble. Son helicópteros. Ahí viene. Ahí viene. Quiero salir al techo, mirar. Suena como una avioneta. Parece un avión. Se está yendo. Desapareció.
Bueno, ahí termina el video y el audio es espeluznante. Realmente si sucediera una catástrofe apocalíptica, el humano no está listo, no estamos listos, la verdad, para soportar o poderes tan grandes como eso que podría generar ese sonido que era intermitente. Como yo lo tengo en el programa de grabación, viene la onda de sonido y se ve cómo va haciendo olas, de repente baja, de repente llega a su punto más alto, que es donde él dice en el video, bien, ahí viene, y después cómo va bajando poquito a poquito en la barra, hasta que se desaparece. Realmente, bueno, como les digo, yo creo que el humano, o en lo personal, yo no estaría preparado para enfrentar un apocalipsis o algo fuera de lo normal. Yo creo que nadie, todo el mundo estaría, eh, pues bueno, sería un caos. Entonces, bueno, les dejo el video, escúchenlo más atentamente, si pueden ponerse audífonos mejor, yo lo estoy escuchando con los audífonos, y es espeluznante, me pone la piel chinita, de imaginar que yo escuchara eso en vivo. Bueno, me quedaría asombrado, me gustaría escucharlo, pero a la vez no. Entonces, nos vemos en el próximo video. Este video fue cortito, pero súper interesante. En YouTube abundan videos, o hay bastantes videos de sonidos que se escuchan en el cielo, así que no es la primera vez que sucede. Y pues, explicación, bueno, explicación lógica no la hay. Así que nos vemos en el próximo video. Gracias al abuelo nuevamente que me pasó el contacto y el audio de esta persona. Y nos vemos en el próximo video. Chao, chao.